Kardom Karbi Anglong arat, nanglitum arjulongpon tahaipo, Dharmendra alangli bangso pirthe pen alangli che-otanglo. Sitame adhek atum abang asap bo doubt dokok tahaiji, alangli ahok ahak si kithi ma, mate pachethang tam ma pu alam abang. Sitame alam abangke ahoklo, alangli 24 November si alangli bangso pirthe pen alangli che-otanglo. Lasi bangso video along ilitum chethan damnang, alangli kai alam mo. Ilitum eson sonni alam ilitum charli damlongji. Dharmendra full name, mate choklim pen amen lake Dharmendra Keval Krishan Deol pu henlo. Alangli mahang kethek lake 8 December 1935 aningkan. Isi arong do Punjab along, Nasrali pu arong. Hadaksi alangli amahang theklo. Alangli family abang simple pik, apo sitame headmaster asai si klem school along. Hadaksi alangli choklemdunbom lapen ke plangpik lapu ke kali. Bonsitame la Dharmendra abang bihek angko pen sitame Hindi a-film kelang abang aning hangpik. Alangli Hindi a-film langpo lapen ke alangli sitame di, itum monit along isi dreams dodo, isi akemang dodo. Alangli sitame a-dreams ke lalo inut Indian actor kechemanji aphan. Alangli thedinglo lapen ke lo kacharli sitame alangli chepatanglo lapen ke actor kemanji a-dreams abangke alangli along dover apotsi alangli Mumbai damlo. Mumbai damsi alangli studio along damlo, charju damlo. Sitame alangliphan acting a-role abangke pi abang avedetlo. Sitame alangli give up e, alangli ingtonponpe. Aphi alangli la film talent contest pu do, halabangso a-contest along alangli sitame haidundetlo. Halabangso kehaidun pensi alangliphan mesen mesen atovar alangli along klanglo. Lasi first a-film alangli ke-acting cheng lake 1960 aningkanlo. A-film amen lake Dil Bhi Tera, Hum Bhi Tere pu henlo a-film amen abangke. Bangso a-film alangli mesen ajoine prekjam prekjam along sitame alangli acting longlo. Lapen ke alangli romantic a-film acting papranglo, romantic, emotional lahai film alangli actinglo. Aphi alom alangli action a-film sitame alangli acting ponlo. Aphi la 1970 aningkan alom an abangke alangli abangke hit piklo. Monit atum alangli ke-acting aning sampikpik. Lapen ke lang abang dopik, famous piklo. Alangli famous famous a-film ke-acting pon dolo, ilitum chethan dam sinang. Phool Aur Patthar, hala sitame famous piklo. Mere Gaon Mera Desh, lapen ke Dream Girl, Jugnu, Sholay. Sholay ke nanglitum sitame chinilo lake, Sholay along a-dialogue abangke kachinine abang avelo. Lapen ke Sita Aur Geeta, hala sitame alangli actinglo, lapen ke Chupke Chupke. Alangli kachethangnei la do-an a-film pen kachethangnei lake Sholay pu a-film henlo. Bangso Sholay a-film keklang lake 1975 aningkan si klanglo. Lapen ke alangli kaningje isi a-dialogue chethangpik do. Alangli isi famous a-dialogue kaningje pon ke lasonlo, "Basanti, in kutto ke samne mat nachna" pu. Halabangso dialogue nanglitum sitame langpon iktha. ना कुछ नाच गाना दिखा दो हमको भी। नहीं! बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। सांभा! Alangli action a-film si acting chot lapu kali, alangli romantic a-film sitame acting pon do, comedy sitame do, lapen ke emotional a-film sitame acting pon do. Laso apotsi India arat atum alangliphan He-Man of Bollywood pusi irponlo. 1954 aningkan si alangli achor chirilo, Prakash Kaur pu henlo alangli achor amen ke. Halabangso Prakash Kaur pen abangke asomar banghini do, inut ke Sunny Deol, lapen ke inut ke Bobby Deol. Nanglitum sitame chinilo. Lapen det aphi abangke 1980 aningkan abangke Hema Malini pen alangli aning chedoklo, lapen ke alangli hala pensi chepachorlo, lapen ke asomar banghini dolo. Inut abangke Esha Deol, inut abangke Ahana Deol pu henlo. Alangli Member of Parliament mate MP sitame chemanlo 2004 pen 2009 aningkan an abangke. Lapen ke alangli 2012 aningkan Padma Bhushan Award sitame alangli denglo. Monit atum akai ke nanglitum sitame chinilo, arnisi ke sarvekji, lasi alangli sitame nangsarlo, nangkrilo. Lapen ke alangli halaso ahut abangke farming mate la pine pine arong cho-e lahai abang aning hangpik. Lapen ke alangli ajirpo, aban ajirpo along alangli dampo, chingki chethan dampo, visit dampo, lason sitame alangli aning hang-o. Ilitum kadokave sitame chinilo, ilitum jongsi sarlo pulotangte ilitum kai keklemver ason abangke ilitum klempon un-elo. Alangli sitame lasonlo, nangsarlo, nangkrilo, lapen acting along sitame alangli acting tedetlo, ahut pen ahut adhek a-film along alangli acting dunlo sitame main role abangke alangli sitame enpon un-edetlo. Lasi non het jong abirta keklang abangke lasonlo, 24 November arni alangli keso ke ajir dingpiklo sitame non la 24 November, kedamtang 24 November arni abangke alangli bangso pirthe pen alangli chovoilo. Alangli 89 years arta anlo alangli bangso pirthe kedo. Non ove kimi atum abang alangli film abang ko-an tong aning dokne la-an abangke neli chinidamde sitame alanglitum kachethang klong ahut alangli film aning kedok atum dopik. Lapen ke alangli bangso apirthe along avelo pusitame monit atum aning arlo abangke doji pusi neli matha. Lasi alangli akai alomo pen sitame ilitum eson sonni alam charli longlo. Alangli sitame bihek angko a-dreams alangli dolo actor kachemanji aphan. Bangso a-dream abang alangli along padoverlo. Adhek atum abangke mate ilitum lason titi bihek angko ke dreams dopo, neli son manji lason manji pupo sitame e arta nangdobomlo pulo tangte halahai dreams abang ilitum tengne bup titi. Sitame Dharmendra abang lason kali, alangli bihek angko pen a-dreams ke actor chemanji pulo, si the-o aphi an sitame halabangso a-dreams, halabangso akemang ke alangli otthip. Laso apotsi alangli actor an sitame cheman longlo lapen ke alangli aning kematha ateng pen alangli chun sitame chunlo. Lapen ke ilitum aphan isi reminder asonlo, ilitum chechini sitame ilitum chethan le thot le thot ason pinaklo jo. Ilitum bangso apirthe pen arnisi ma arnisi ke ilitum che-ovekji. Laso apotsi ilitum bangso apirthe dotik an ke ilitum mesen ason ansi ilitum klempon nangji. Ilitum rat aphan isi akeme ason, mate rat aphan aning parong-i thek ason, mate tovar keme kepaklang thek asonsi ilitum matha nangji lapen ke klem sitame klem nangji. Nani bang aphan kachenek tap, bang aphan kepasung tap lason abangke ilitum klemkledet nangji. Ilitum inut pen ajoine anut kaprek aphan ilitum jongsi ning karong van theklo pulo tangte, mate akemesen ason van theklo pulo tangte, ilitum halahai pensi ilitum ning cheparong-i nangpo. Ilitum methang jongjong aphan chematha thera kadokave rat aphan mathasi ilitum sitame ning cheparong-i nangpo. Bang aphan kerap jongsi ilitum rap theklo pulo tangte, ilitum hala pensi ilitum ning cheparong-i thek nangpo. Dharmendra alangli actor kacheman pen alangli India rat atum aphan sitame alangli isi entertainment pi theklo. Alangli film jongsi langlo pulo tangte isi aning karong sitame longlonglo, kelang pen sitame aning ingsamlo. Lason thakthaklo ilitum sitame ilitum life pen komane aphan jongsi ilitum alanglitum akai along ning karong van theklo pulo tangte, mate ilitum mesen atovar japon theklo pulo tangte, hala sitame ilitum aphan monit atum aning nangmathaji. Labang ke isi alam ke lasonlo, kadokave abang ke fan kecheman lap un-elo, kadokave amat ke iliphan nangro lap abang ke thekthelo. Pon ilitum chethan nang chonang bangso video along, kaprek video along puthot chetong thunang. Chorolo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelang pon thek apot. Dome thakme kar.